je, si bebai Pendeta ta Pendeta Heris, tabi kal bagi kata kami ndai, mungkin enda 45 menit harus ka kita masuk erdandanken lenga mejile jumta bas wari sendah enda. E maka endesken kami man bandu Pendeta Heri. Ya, mempersingkat waktu, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, i bas pengaturkenndu kerina kegeluhen kami, rikut pe i bas paksa enda, ilakoken kami sermon, perpulungen jabu-jabu, bage pe khotbah Minggu, Kam dage si masu-masu kami kerina, terlebih nandangi si maba sermon, segelah banci ka pe iturikenna katandu alu mehuli. Dingen pe kerina kami si hadir i bas juma enda pe, banci ka radu ras kami guna mereken masuken-masuken si mehuli segelah banci ka pe reh bagesna bahan sermon enda guna banci ituriken man perpulungenndu. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Bahan PJJ-nta sibuat i bas, tar dulu ya. Kitab Ulangen, Ulangen 32 ayat 11 seh 14. Bagenda katana, Ulangen 32 ayat 11 seh 14, bagenda katana, Bagi rajawali ngajari anakna kabang, natang-natang anakna e i babo kabang si ikirbangkenna, bage me Tuhan njagai Israel gelah ola guling. Sisada kap Tuhan babai bangsana, la ia perlu penampat dibata si deban. Iberena bangsana ngkuasai uruk-uruk si meganjang, mangani buah sinuan-sinuan si turah i bas mbalmbal, idatca tengguli bas batu-batu, batang saitun turah mehumur i bas taneh si erbatu-batu. Lembuna ras kambingna melala susuna, la lit si terulin asa biri-birina, kambingna ras lembuna, la lit si terjilen asa gandumna ras lau anggurna. Si jadi tema, ngajari dingen natang-natang anak, ntah pe proses menjadi murid. Kehadiren anak arapen i bas kerina jabu. Tapi megati lit keluhen i bas orang tua i ja ia kesuliten i bas menghadapi anakna. Janah mbue orang tua stres ibahan pengelako anakna. I bas ogenta sendah, ibabai kita guna ngusih Dibata i bas ngajari ras natang-natang bangsa Israel bagi rajawali nandangi anak-anakna. Ogenta e me bagin ende-enden Musa si nuriken uga Dibata si Mada Kuasa enggo mulahi bangsana i bas perbudaken Mesir nari. La terjeng ipulahi, tapi pe Dibata erpadan mereken kiniulin ku bas kegeluhen bangsana. Aminna pe bangsa e la setia ras perdosa, tapi Dibata tetap ngajari ras natang-natang, desken rajawali man anak-anakna. Rajawali e me jenis perik si megegeh i bas menghadapi kerina situasi kondisi alam. Kabengna si megegeh erbahanca ia ngasup kabang meganjang, ras ketajamen matana erbahanca i bas ingan si meganjang ngasup ia ngidah mangsana. Kekuaten rajawali labo reh bage-bage saja. Lit proses si arus ibentasina. Indung rajawali lit tanggung jawabna si mbelin nandangi anak-anakna. Rajawali biasana erbahan asar i bas ingan si meganjang, e me uruk-uruk ntah pe kayu si meganjang, segelah anak-anakna e aman i bas musuh nari. Asarna ibahan arah ranting-ranting si erduri ilapisi alu bulung-bulung si kerah, bulu-bulu halus, rikut pe kulit binatang si berbulu tebal si jadi mangsana. Si terakhir, rajawali ncabuti bulu-bulu halusna ras itamaken i bas lapisen si arah datas. Kenca seh waktuna telor-telorna naper, indungna ncukupi kerina keperlun anakna. Tapi anak-anak rajawali la selamana tading i bas asar si nyaman. Kenca rajawali enggo mbelin, arus itadingkenna asarna. Segelah anak-anakna ndarat i bas asarna nari si ilakoken rajawali e me mendorong-dorong anakna ndarat i bas asarna segelah erlajar kabang. Biasana anak-anak rajawali e la nggit nadingken asarna, erkiteken enggo nyaman iakapna. Tapi la ipediat indung rajawali anakna i bas zona aman. Alu cakarna isontarina asarna, icabutina kerina si erbahanca nyaman tading. Si tading e me ranting-ranting si erduri, si erbahanca anak rajawali lanai nyaman i bas asarna. Kedungenna ndarat kerina anakna. I bas erlajar kabang idabuhkenna anakna i bas ingan si meganjang nari. I bas kepaniken anakna berusaha mengepak-ngepakken sayapna. I bas detik-detik terakhir ope lenga anakna e tertuktuk ku batu, alu sigap iselamatkenna anakna. Bage me si ilakoken indung rajawali alu berulang-ulang, seh ngasa anakna banci kabang sendiri. Dibata pe labo lalap mereken kenyamanen i bas kegeluhenta. I bas paksa-paksa tertentu iijinkenNa reh perbeben, kiniseran, ras tantangen i bas kegeluhenta. Tujunna e me, segelah kita dewasa i bas erkiniteken. Tapi perlu siinget, i bas kerina situasi kegeluhenta, Dibata la pernah nadingken kita, itatang-tatangNa kita i babo kabangna si ikirbangkenNa. Tema PJJ e me ngajari dingen natang-natang anak. Rajawali i bas ngajari dingen natang-natang anakna sepintas idah bagi tempa kejam. Kerina si ilakokenna e me segelah anak-anakna la teriket ku bas kenyamanen, ras mulai melatih nandai dunia luar. Anak rajawali banci iajarken ku bas hal-hal si mbelin ketika ia ndarat i bas asarna si nyaman. Ia iajarken kabang, ndarami pangan, ndarami ingan tading ras uga carana ia bertahan hidup. Tindaken rajawali si kejam tujunna segelah anak-anakna banci nggeluh mandiri. La jadi batu sandungen man si debanna. Bage ka me pe orang tua la hanya pebelin-belin anakna secara jasmani, tapi harus ka iperdiatekenna kebutuhen emosional ras spiritualitasna. Labo gereja, sekolah, ntah pe lembaga-lembaga pendidiken si deban itetapken Dibata lako membentuk manusia jadi manusia si utuhna, tapi i bas keluarga. Orang tua la hanya mereken kenyamanen alu ncukupken kerina si niperluken, tapi orang tua pe harus banci mabai anakna ndarat i bas zona aman, janah ngasup ngalaken kerina tantangen si reh ku bas kegeluhenna, segelah banci dewasa ras mandiri i bas kegeluhen. Orang tua tetap mereken dukungen pengajaren ras notoken anakna, segelah tetap erdalan i bas dalan Tuhan. Endam si banci ipeseh kami i jenda, e maka mindo kami man bandu kerina peserta Zoom enda, segelah banci ka ilengkapi bahan sermon si enggo ibahan kami. Bujur. Desken kami man bandu, Bang Sekretaris. Ya, bujur man pendetanta, Pendeta Heri, si enggo mabai kita ku bas PJJ-nta, si ertemaken ngajari dingen natang-natang anak, enda proses menjadi murid, si turiken panditanta ndai uga perik rajawali, si i bas erproses guna ngajari anak-anakna gelah banci kabang, nadingken zona amanna, gelah alu bage tambah kedewasan, tambah pengertin, bage pe tambah kebeluhen nandangi perik rajawali, anak perik rajawali. Jadi, iakap kami si turiken panditanta enda, i bas si enda kinanan, ntah apai ateta si erbelas, ntah pe nungkun, ibere kami kesempatan. Ya, apai kita? Ya, apai kita si banci erbelas? Pendeta Malem? Ya, bujur Bang. Cubaken sitik i bas kesempaten enda. Jadi, adi 2 minggu si lewat, PA Moria ia nceritaken kerna pusuh bersih alu erbintuas, ia ndungi dahin, ope denga medak kerina anggota jabu ia pudin tunduh, bage. Alu pengarapen maka tuhu-tuhu nande peranna banci mencakup kerina dahin. Tapi kepeken adi sinen ka ku tema PJJ wari enda nina, ngajari dingen natang-natang anak. Adi idah kami, secara pengidah kami, anak-anak si genduari memang lanai bo bagi anak-anak si mbarenda. Adi anak-anak si mbarenda si suruh ia, mungkin banci nge langsung dahikenna, bage. Tapi adi genduari, suruh sada, dua, telu kali pe banci, kari sekali pe la idahikenna. Tapi i jem kita selaku orang tua nina ngajari dingen natang-natang anak. E maka waktu mbaru denga PA Moria ndai, perban lit kang bagenda ndai, suruh lalap la dalankenna, dadapna bage. Bagem piah dungna enggo terbiasa, enggo manja anak-anak i tengah-tengah jabu. Tapi bagi si enggo ndai turiken pendetata, Ginting, akap kami enggo lengkap kerna uga kin rajawali ndai ngajari anakna guna tetap banci mempertahanken amin pe lit perbeben. Sebab ia labo imanjakenna anakna, e maka ibabana terbang ku das, me bage. Kita pe selaku orang tua kap kami labo mehuli ikune si manjaken anak-anakta, tapi si mandirikenlah. Sebab labo pagin kita lalap ras ia, me bage. Pasti lit kesempaten si mehuli si ipakeken e guna ngajari ia segelah ja pe ia atan nina kin adi bagi kata orang tua si adi, la erbanca mela orang tua. E makana aku ndai sue ras ayatta si idah kami kerna ende-enden Musa ena ndai, kuidah ku ayat 36, memang labo enda kal ayatta, tapi enda kuakap jadi sada persinget man banta maka nina ipulahi Tuhan me bangsana kenca idahna enggo keri gegehna, mekuah atena man kalak si nembah man bana adi idahna maka lanai lit gegehna nina. Jadi i bas erbage-bage perbeben mungkin i tengah-tengah kegeluhenta, sadarlah kita maka i bas erbage-bage perbeben e, ayat 36 ngatakenca ipulahi Tuhan nge kita. Sebab enggo idahna enggo keri gegehta. E makana tetap kita berserah man Tuhan, i bas litna perbeben, kita ngandalken Tuhan, la ngandalken gegehta, sebab Ia me ulu gegeh. Enda mungkin sitik akap kami, Bang, bujur. Ya, bujur, bujur man bandu Pendeta Lit Malem, si enggo mereken ka piga-piga hal man banta. Ya, ipersilaken kami, lit ateta ka si erbelas. Aku sitik saja, Bang, masalah mendidik anak ningen ndai, oke, Bang. Ya, silakan. Aku enda ilustrasi saja, nge enda saja. Aku ka rusur kal jenda kukhotbahken tah. Banci ka kari nambah-nambahi perbenaran tu bas khotbah, bas PJJ ta ateku. Aku menarik ka aku akap bagi menem-menem sering kari kai si kataken Pendeta Heri ndai kerna Raja Waliah ndai saja, enda jelma ka memang kisah keluarga Kempu Mahatma Gandhi, Arun Gandhi. Maka Arun Gandhi enda lit anak-anak perana. Jadi bas sada paksa, Arun Gandhi ndatken undangan untuk pertemuan, maka berkat me ia kutana nari ku bas kota ndai pertemuan, babana anakna, lit memang mobil tuana. Jadi reh nina man anakna, "Nakku, aku ngikuti pertemuan, kam baba motorta ku bengkel si biasa," nina, ikin bengkel langganenna. E maka, jam sekian kari aku nggo dung, je jemput aku, nina. Jadi, uai bapa nina anakna ndai, nina anak Arun Gandhi ndai, maka berkat me ia, seh maka ipekenana motor ndai ku bengkel, bengkelna biasa, bapana ngikuti pertemuan ndai. Saja, ban jarang-jarang kal kalak enda ku kota, lit kesempatan, lit denga waktu atena, nonton me ia. Maka nonton anakna ndai, piah enggo lupa waktu ia, enggo seh berngi bapana ndai ertima-tima. E maka enggo mbiar anakna ndai, pedasina enggo terlambat. Sungkun Arun Gandhi enda me anakna ndai. "Nakku, engkai kam maka melaun ngalo-ngalo aku?" nina. Seh nina anakna jawapenna si menyakitken akap Arun Gandhi. Reh nina anakna ndai, "Melaun kal ban perbengkel ndai dung motorta, bapa," nina. Padahal tanpa iketahui anakna, Arun Gandhi enggo teleponina perbengkel, maka enggo dung ndai lampas motor ndai nina. E maka sitik kal pe la merawa Arun Gandhi enda man anakna, tapi ia ngajarken anakna alu sada tindaken seh maka nina, "Ya, adi bage nindu, nakku, bage lang nina perbengkel ndai enggo melampas dung motorta e. Berarti aku nge si salah ras nandendu, aku nge si gagal ras nandendu mereken pendidiken man bandu. E maka bage me labo dalih, ota mulih kita, kam baba motorta e, aku erdalen," nina. Maka bage me Arun Gandhi ndai erdalen seh ku kutana, tangis kal anakna ndai, seh maka i rumah, reh nina bapa, "Sandigan pe aku lanai erbual." Bage me nina anak Arun Gandhi, janah e si mengubahken anakna kedungenna seh maka ngergaken, ngikutken, janah la erbual nandangi kai, ya, si ipedahken bapana. Ya, maksud kami, melala kal kita enda ercakap pendidikan anak kai ninta, tapi ya, megati dengan kekerasan kai ras si deban si erbahanca luka pusuh anakta, tapi malah e labo memberikan pendidikan man bana. Jadi, arah kisah perjalanan hidup Arun Gandhi ndai, ya, akap kami pe perlu ka nge sicubaken ngajarken anak-anak e. E saja ndai sitik, Bang, sebagai ilustrasi saja nge enda untuk nambahi ilustrasi pendetata ndai. Bujur, Bang. Iya, bujur man bandu pendeta kami, Pendeta Rantau Perapat. Ntah lit denga ka si ateta si ngerana, ipersilahken kami. Pendeta Firman, gua kira-kira kam seniorna kal jenda e. Lit atendu erbelas man kita. Adi nge kal aku masuk, lanjut saja lebe ya. Ah, ya, ya. Iya, gua lit denga kita si erbelas. Sitik, Bang Pendeta. Silakan. Ya. Mejuah-juah man banta kerina, memang enggo nge jelas enda si ituriken arah pendetanta, alu temanta ya, ngajari dingen natang-natang anak. Bagi enggo ituriken arah bahan Ulangen 32 ayat 11 seh 14. Bagi rajawali ngajari anakna kabang, natang-natang anakna e i babo kabang si itirbangken, bagi me Tuhan jaga Israel gelah ola guling. Ertina, iakap kami bahwa memang kegeluhenta i bas doni enda ya, tuhu melala memang ermacam-macam perbeben si nihadapi kita selaku manusia, terutama bas tengah-tengah jabu. Ras tentuna pe anak-anak si enggo ipelimeken Tuhan Dibata ku bas kegeluhenta, ya, selaku orang tua memang labo hanya pebelin-belin ia, segelah anak-anak enda tentuna banci isekolahken bagi-bagi saja. Tapi si lebih penting memang uga kerna kiniteken anak-anakta. Janah memang zaman genduari enda pe seh kal latihna, melala kap mungkin teman-temanta nuriken, "Ya, adi aku selaku serayan Tuhan, banci kuajari anak kalak," nina bage. "Tapi adi anakku sendiri, ya, la ka banci kuajari," nina. Lit kang bage, ertina nuri-nuri ia kerinana. Tapi memang adi sue ras pengalaman kami, iakap kami memang tuhu anak-anak zaman genduari enda labo bagi anak-anak si marenda, ntah pendidikan si enggo ialoken kita memang. Tapi si pasti, marilah segelah kita pe mereken pengertin man anak-anakta bage ia. Ras pertimbangan-pertimbangan. Ape ka anak-anakta memang labo ia kitik lalap iakap kita, tapi enggo reh dewasana nge kari kegeluhenna bage. Contohna, muat-muat sada persekolahen atena. Kita pe selaku orang tua mereken pengertin bage ia, pertimbangenna uga ia. Adi kam ku arah jenda, nakku, ya, uga kari hasilna, bage-bage kira-kira. Ras misalna pe, adi i bas jabunta, bereken ka pengertin man anak-anakta, ikut atena misalna PJJ. E pe ikataken rumah nari, "Nakku, adina kam PJJ kari, ula gejek e, nakku, ya, kundul kam samping mamak," contohna bage kira-kira. Enda pe enggo mereken pengertin-pengertin sejak dini bage. Gelah tuhu-tuhu anak-anakta enda pe banci ia jadi anak-anak si erkemalangen man Tuhan Dibata. Memang pas nge bahwa kita pe selaku orang tua, adi banci min, ula lupa kita notoken anak-anakta. Gelah alu bage anak-anakta enda, ia banci erkemalangen man Tuhan Dibata. Jadi iakap kami enda saja ia, Pendeta, bujur, bujur man banta kerina. Bujur. E maka lit denga kita si erbelas. Ntah ateta nambahi, ntah ateta mereken masuken, ipersilaken kami. Ya, sekalak nari lah gia ya, lah alu bage kari enggo pas kari 5 menit, masuk ka kita mulih, sebab waktu nu Zoom enda, waktu si enda, bas Zoom tes enda 5 menit nari ngenca. E maka dung kari mate kari otomatis, masuk ka kari kita mulih ku bas linkta guna nerusken ka sermon khotbahta. Bage kap kami informasi lebe sitik kal man banta kerina, erdandanken situasi Zoom-ta langa banci maksimal. Bagi ka sisehken kami ndai, link Zoom-ta situhuna enggo siperbaiki, sanga orientasi enggo sipakai, tapi teh kai ja errorna, hubungi kami temanta Mamre si biasa ngupgrade Zoom-ta, paksana ka kal ia kari seminar proposal guna erban tesis. Jadi, la ka kuakap pas adi paksana ia ersikap i je ka kita ngkadihi dahinta. E maka la denga banci itangani kal Zoom-ta wari sendah enda. Ya, lit apai kita si erbelas, sipersilaken kami. Bang. Yuk, silakan. Kalak Karo kami enda si Ban dua akun pakaindu gi. Mutken si sada, adi, oke. Jadi, katakenna bagenda, Bang. Aku ngasup kupimpin 500 kalak anggotaku, alu mehuli nina ka. Berhasil aku. Tapi sada anakku la kungasup mimpinsa nina. Bage me i bas kalak Karo-Karo ndai si ngataken sambangku, Bang. Artina memang payo bagi si turiken i bas kitab Ulangen 32 enda ndai, maka i bas proses ngajari anak enda labo hal si nukah memang. Ya, bagi nina teman-teman ndai, maka adi marenda banci kataken anak e mbiar man orang tua. Genduari orang tua e kang mbiar ngenen anak. Sebabna banci kataken genduari enda proses pendidiken e enggo beda bage me ia, ya. Melala genduari enda banci kataken orang tua lebih mbue kapitina anakna, adi salah pe, ya, ipeasi-asina banci kataken, ipediatna, bage me ia. Erkiteken mungkin keleng atena saja, keleng atena ndai banci kataken berbeda bage me ia i bas pola pendidiken pengajarenna. Maka banci kita erlajar arah pola pendidiken bagi desken Raja Wali enda ngajari anakna luar biasa banci kataken, uga iugurna anakna ndai, ya, janah ipaksana gelahna banci erlajar kabang bage me gelahna megegeh otot-otot kabangna ndai. Jenari banci ka idah bage me ia kuga proses pendidiken si iajarken kerna perik Raja Wali enda, ya, siakap kejam bage me ia. Tapi kedungenna i bas banci kataken enggo ndarat anakna i bas sasaran ndai, je kap kunci keberhasilan perik Raja Wali ndai i bas proses pengajaren si isehkenna. Maka banci idah kita i jenda pe kegeluhen bangsa Israel enda pe tangtangna bage. Akapna enggo zona nyaman ndai e si sikapna i bas tading i Mesir. Seh maka merawa ia man Musa, "Engkai maka ipediatndu kami mate kelihen i bas gurun pasir enda, sedangken riba-iba daging man pangan i Mesir, madinlah kami mate besur asangken mate kami bas gurun pasir enda," nina. E me luar biasa nge kuga kerna kegeluhen bangsa Israel enda. Tapi i bas je luar biasa kal kesabaran Dibata i bas proses pendidiken si isehkenna man bangsa pilihenna. Maka ndarat me bangsa Israel enda i Mesir nari, ya, janah 40 tahun ia erdalan, ya, mentasi gurun pasir, janah erbage-bage percuban isehkenna gelahna banci tuhu-tuhu memang ikataken bangsa pilihen seh maka banci berhasil ku taneh Kanaan. Janah bangsa Israel enda pe kepeken labo ka kerina si seh ku taneh perpadan enda ndai, erbage-bage percuban, ya, si ibereken Dibata gelahna banci ikataken memang tuhu-tuhu bangsa pilihen. Maka arah kata Dibata enda bage me proses banci kataken i bas ngajarken anak ngajar. Sistem pengajaren man anak pe lanai banci bagi si nai. Ya. Jadi orang tua pe iajuk genduari guna mengupdate kang, mengupdate dirina, segelah ola min sempat kekerasen ibahan guna ngajarken anak-anak. Iya. Tapi uga nina ndai pendetata, maka uga orang tua e harus mereken pengertin. Pengertin man anakna, segelah iangka anakna kai si mehuli ras si ngena ate Dibata. Begitu ya. Jadi, i bas ngajarken anak-anak, i bas natang-natang anak-anak, si pentingken i je labo kekerasen, tapi si pentingken i je mekapken uga gelah anak-anak e banci ngangkai kai si ngena ate Dibata nandangi kegeluhenna. Ya. Bagi nina ndai pendetata Nathanael pe, maka i bas ngajarken anak e pe tentuna lit nge i je kiniseran, penderitaan yang dialami oleh anak-anakta. Jadi i bas penderitaan si alami anak-anakta e, kita sebagai orang tua hanya mendukung ia, mendukung ia ras mereken motivasi man bana, bage ya. Sebab melala kal bagi si kataken kita ndai, orang tua e la atena anakna lit i bas penderitaan, ya. Lit i bas tantangan. E maka mis isampatina, bage ya, mis isampatina, mis ikapitina, imanjakenna anakna. Piahna, anakna ndai lanai meteh kai si mehuli i bas kegeluhenna. Kedungenna orang tua pe kewalahen i bas menghadapi anak-anakna. Ya. Jadi, em erlajar kita arah Raja Wali ndai, aminna pe teridah kejam nandangi anak-anakna, tapi tujunna e me uga gelah anakna ndai banci ncibalken kegeluhenna i tengah-tengah doni enda. Ia banci mandiri, dewasa, ras ngasup ia ngalaken erbage-bage tantangan situasi bas kegeluhenna. Jadi enda me si banci ipeseh kami jenda, bujur. Iya, bujur man bandu pendeta kami, Pendeta Ginting, si enggo bai sermonta. La ula kari terputus sermon khotbahta, akap kami terusken pendetanta, Pendeta Nathanael, jenari bahan si oge panditanta langsung saja ku bas bahan khotbah, lanai padahal ogena ogen ras si debanna, gelah alu bage kari banci pas waktunta kari sekitar 40 menit nari kita la ula kari terputus jumta. Bage akap kami bas kesempatan enda, sentabi man bandu agi kami, Pendeta Nathanael, gelah ibenakenndu. Ya, jadi langsung saja i bas kita minggu, kita ngelakoken tukar mimbar, e me minggu njayo si pe-81 tahunken, i bas Maleaki 3 ayat 8 seh 12. Jenda iogeken kami man banta kerina. Genduari kusungkun kam, la kin salah adi itipu Dibata? Tentu salah. Amin bage pe itipundu nge Aku. I bas kai kin kam itipu Kami? Nindu nungkun. I bas perkara persepuluhen ras persembahen. Enggo kena sumpah kam kerina erkite-kiteken kerina bangsa e nipu Aku. Babalah persembahen persepuluhenndu ku rumah pertoton asa rusna, maka melala i je pangan, ujilah Aku alu si e, tentu idahndu maka Kutalangi tingkap-tingkap langit, janah Kucurcurken man bandu kerina erbage-bage si muli alu la kurang-kurangen. La Kupelepas labang ncedaken jumandu, janah batang anggurndu meramis buahna. Kenca bage maka kerina bangsa ngatakenca kam sangap, sabap negerindu negeri si mehuli man ingan tading. Tema si seh man banta e me maba persembahen. Megati lit perukuren dikune ngerana kerna persembahen, iakap maka gereja enda terus-menerus ngerana kerna duit saja. E maka dikune lit pandita si agak tegas kerna persembahen, iakap Dat senari, Bang. Terus, Bang. E maka dikune lit pandita si agak tegas ngerana kerna persembahen, iakap meduit. Payo kin bage? Tentu lang. Kerina pengangkan teologi kerna kegeluhen ersembah man Dibata arus isehken alu mehuli man perpulungen. Arus ipersingeti gelah ula lupa alu bage bas kita ersembah payo pendalankenta, la asal enggo meros, tapi ngena min ate Dibata. Tapi si jadi perenungen i bas dirinta, kuga kita enggo nikapken persembahen si mulina man Dibata. Lit megati kuan-kuan si belasken kita situhuna e jadi evaluasi ninta, adi erkali-kali ras ertambah-tambah bage pe kurang-kurang beluh kal kita, tapi adi erbagi-bagi mesera denga siakap, lit perpayona ka. Sendalan ras si e maka i bas minggu GBKP Jayo enda kita ipersingeti alu sada tema e me maba persembahen. Latar belakang i bas Maleaki akan pasal 1 seh 2, icidahken kerna dosa-dosa Israel e menehken persembahen si la payo, imam-imam si la erkemalangen man Dibata, litna perkawin campuren, perceraian ras debanna. Janah situasi masyarakat lit i bas kekecewaan si mekelek. Aminna pe bangsa Israel enggo mulih i pembuangen Babil nari, kemakmuren si ijanjiken Dibata langa reh, kegeluhen perekonomian tuhu-tuhu sulit erkiteken musim perlego, tambah-tambah reh hama gandum e me labang. Keadaan enda erbansa bangsa Israel meraguken keleng ate Dibata. I bas situasi enda reh me Nabi Maleaki nuriken persinget man bangsa Israel gelahna bangsa Israel nggeluh tetap setia ras patuh man Dibata. Kinilepatuhen bangsa Israel enda teridah arah lanai mereken persepuluhen man Tuhan. Adi sinen tradisi persepuluhen enda situhuna enggo ibenaken arah Abraham, jenari Jakup pe mereken persepuluhenna man Tuhan. Janah mulai i bas jaman Musa persepuluhen lanai bersifat sukarela, tapi enggo jadi undang-undang man bangsa Israel. Janah i bas Imamat 27 ayat 30 maka sepersepuluh ulih taneh, subuk page, gandum ras debanna arus ipersembahken man Tuhan. Arah pengertin enda maka banci sikataken maka mereken persepuluhen merupakan perentah Dibata si arus ilakoken sebagai tanda kewajiben, bukti kepatuhen ras kesetian man Dibata. I bas ayat 8 seh 9, Maleaki ningetken bangsa Israel, i ja bangsa enda lanai iberekenna persepuluhenna, e maka situhuna enggo itipuna Dibata. Engkai maka enggo itipu bangsa enda Dibata? Erkiteken persepuluhen merupakan perentah Dibata man bangsana gelah ilakoken, tapi la ilakokenna, situhuna enggo itipuna Dibata. Alkitab King James Version iterjemahkan, "Will a man rob God?" Apakah manusia akan merampok Tuhan? Merampok, merampas sikerajangen Dibata. Adi sinen Ulangen 26 ayat 3, tep-tep bangsa Israel nehken persepuluhenna man imam-imam arus iakukenna lebe kuga sejarah kegeluhen tangtangna e me sebagai kalak asing i negeri Mesir. Iperbudak bangsa Mesir, e maka arah kuasa Dibata si mbebasken nini-ninina i bas perbudaken i Mesir, janah itaruhkenna ku taneh Kanaan, sinuan-sinuan ras asuh-asuhen mereken hasil si muli. I bas pengakun kalak Israel i bas nehken persembahen maka Dibata enggo mereken pasu-pasu, maka ialoken imam persepuluhenna e jadi sada persembahen man Dibata. Adi sinen ku bas Ulangen 26 ayat 11, "Ermengkahlah atendu kerna si mehulina si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu ras man keluargandu." Ertina persepuluhen paksa si e labo sada paksa ntah pe beban, tapi sada keriahen ukur mere man Tuhan. E maka banci ikataken persepuluhen situhuna ngingetken sejarah kegeluhen kalak Israel, Dibata si enggo mulai ia ndarat i pembuang Mesir nari, janah itaruhken Dibata ku taneh Kanaan. Tapi adi sinen konteks kegeluhen kalak Israel i bas jaman Maleaki, kerina sejarah enda enggo ilupaken. Pengalaman nini-ninina i bas pembuangen i Mesir nari seh maka lanai iberekenna persepuluhen man Dibata. Next, Bang. Ayat 11, i bas ayat 10, Nabi Maleaki ngingatken mulih bangsa Israel gelah maba persembahen persepuluhen. Kata "ujilah aku" enda merupakan sada tantangan i bas Dibata nari man bangsana guna membuktiken kesetian Dibata man bangsa Israel. Janah adi Dibata pe setia, maka harusna min bangsa Israel gelahna setia man Dibata. E maka teridah kesetian bangsana maba persembahen man Dibata. Ayat 11 seh 12, i bas kepatuhen kalak Israel maba persembahenna, maka Dibata erpadan mereken pasu-pasu, "La Kupelepas labang ncedaken jumandu, janah batang anggurndu meramis buahna, janah jadi bangsa si sangap erkiteken ipasu-pasu Dibata." I bas ogenta Galatia 6 ayat 4 seh 10, Paulus nuriken gelahna selaku kalak si erkiniteken teridah arah geluh si sampat-sampaten. Kegeluhen si sampat-sampaten desken kalak si nuan benih si mehuli bas juma Kesah Si Badia, ulihna e me kegeluhen si rasa lalap. Tapi adi nuan i bas juma perukuren manusia, pasti macik ulihna. Ertina kalak si maba persembahen man Dibata seri ras nuan benih si mehuli, pasti iperanina ulihna si mehuli i bas geluhna. Sendalan ras invokasiota Roma 10 ayat 17, kiniteken turah arah Berita Si Meriah e me Kristus. Kiniteken iakuken man Dibata dingen isaksiken pe kempak teman manusia si teridah arah nggit nggeluh si sampat-sampaten. Kesimpulan arah renungenta enda enggo tangkas man banta maka persepuluhen e me sada perentah i bas Dibata nari. Adi i bas padan si ndekah bilangen matematisna e me 10 persen arus ipersembahken arah ulih peranin, ulih pencarinta. Tapi adi i bas gerejanta GBKP labo bilangen e ibelinken, tapi keriahen ukurta mereken persepuluhenta man Tuhan, e nge si utamana. E maka kalak si la mereken persepuluhenna banci ikataken kalak si nipu Dibata, Maleaki 3 ayat 10. Sebab iakapna kerina kinilitenna enggo jadi sikerajangenna. I bas Minggu Penjauhen GBKP enda isingetken kalak si enggo patuh maba persembahenna man Dibata, maka enggo teridah sebagai gereja si njayo. Perpulungen lit kesadarenna ertanggung jawab guna mendukung pelayan gereja. Lit telu bentuk gereja si njayo ntah pe mandiri, e me njayo i bas teologi, daya ras dana. Kalak si njayo i bas teologi e me kalak si njayo i bas nandai ras ngejapken ras naksiken keleng ate Tuhan Yesus i bas geluhna si tep-tep wari. Jesus jadi usienna nggeluh, ikelengina kalak si deban, sisampatina kalak si deban, labo dalam rangka gelah ia ipujiken, tapi gelah sisampatina e muji Tuhan, bandingken ogenta. Adi bage caranta erteologi, meriah ukurna nerahken diri ras anak jabuna jadi alat Dibata pebelangken Berita Si Meriah. Megah iakapna ikut muat bagin i bas dahin-dahin pelayanan i bas gereja, dingen idahikenna alu tutus, e me banci ikataken mandiri secara daya. Mandiri bas dana meriah ukurna guna nampati subuk erdiakonia, er-PI, bage pe meriah i bas mereken adangan-adangan. Kolekte ekstra, gerakan 2000 guna mbangun gereja ras debanna, la ia jungut-jungut maba persembahen man Tuhan, tapi lit ukur terpaksa. Tapi meriah ukurna maba persembahen man Dibata. Singet kita tupung paksa ingawanken, maka erpadan kita man Dibata, maka asa gegeh pemeteh ras buatan lit nanggung tanggungen i bas perpulungen. Sebab i bas GBKP kita ngawan gelahna erbelangna berita ras ulina Kinirajan Dibata. Gereja GBKP tahun enda 81 tahun enggo njayo. Aminna pe mbue denga kekurangenta i bas piga-piga dampar, e maka tetaplah kemandirian secara teologi, daya ras dana enda arus ipelihara alu mehuli. Selamat jadi GBKP si njayo. Bujur. Jadi akap kami lit denga si kurangna enda, erkiteken melala mungkin ya, polemik kerna maba persepuluhen enda, e maka mari ras-ras kita sharing, tah pe diskusi, kai si banci itambahken, tah pe ikurangi arah catatan si ibahan kami enda. Bujur. Iya. Bujur man bandu pandita kami, Pendeta Nathanael, si melayani i Runggun Tebing Tinggi, si enggo mbabai kita ku bas temanta sekelenda enda, ku bas maba persembahen, Minggu-minggu Njayo, 81 tahun GBKP Njayo. E maka, mari ras-ras kita nambahisa bahanta enda. Si pertama kal lebe lah banci tambah tegas kerna roster minggu rayonta. Man bandu Pendeta Heri, ise denga kam? Pendeta Heri? Oke, nimai panditanta terkoneksi. Ntah lit tambahan bas kita, ntah lit penungkunen i bas kita, persilakan kami. Apai kita si erbelas? Ntah Pendeta Endaulin, Osana, Junita. Kami izin tisik, Bang, jemput anak, Bang. Oke. Junita? Aku enggo tangkas kal kuakap ban Bang Nathanael, Bang, enggo sikap, Bang. Welah, biarlah kam man koordinator rayonndu. Gawat ka kari atendu bage nge. Lit kang perbagi dina. Ya, Pendeta Jeffrey. Aman-aman, Bang. Ngomong juga lebih. Malem. Aku pe bagi Kak Junita ndai kang, Bang, biar man pendeta rayon. Emang kula kejam mas agi. Kejam laring kam jadi pendeta rayon. Biar anak buah gue. Lo mantap e di bagenda nggak? Lo mantap e bagenda. Kena pe. Ya, Pendeta Hosana, Dek, Ance. Tolong, Dek, gua. Tambahkan do. Aku pe, Bang, tendu njaga anak sakit enda deh. Lenga bo je kelukorku. Saja enggo mantap ndai, encaku bagi-bagi kai nindu nda, Bang, bujur. Kak ban lit bahasa Inggrisna sitik ma, enggo mantap ning kena. Oke. Pendeta Heri, je kam? Nggih. La banci turiken pendeta. Oke, nggih. Coba turiken nggih kai gunana sekalenda, lah sieteh kari ningetkenca man runggun, bage pe man pandita-panditanta, guna ku ja nge enda pos PI-nta, pos kolekte ekstranta, janah ku ja inganna isetor. Ipersilaken kami nggih. Iya, bujur, bas kesempatan enda sentabi kami ndai, ban sambilen ka lit ka si mate-mate bas runggunta enda. Bagi biasana memang, adi Minggu Njayo, silakoken kari kolekte ekstra, gunana kolekte ekstra enda e me kapken guna beasiswa man anak-anakta si la mampu. E maka, penting iakap kami man bandu kerina pandita ntah pe detaser si ikut muat bagin i bas pertukaren mimbar enda, segelah iajukndu ka runggun-runggun pe, gelah banci min ia muat bagin. Muat bagin i bas kolekte ekstra enda. Sue ras minggunta Minggu Njayo, em salah sada dampak Minggu Njayo, ngasup kita nampati kemandirian dana ndai ngasup kita nampati man anak-anakta si la mampu. Enda me sitik si banci betehken kami kerna kolekte ekstra guna Minggu Njayo. Bujur. Iya. Jas kelas ndai. Enggo, Bang. Sitik, ge. Ku nomor rekening PI nge, ku ja nge isetor? Oh. Iya, adi kolekte ekstra enda ku rekening klasis. Ya. Adi bage kari maksud kami bage ndah ka sitik man bandu wakil ketua. Kenca dung kari kita sermon e, tamalah ku grupta sebab banci kang kari runggu-runggu e lupa. Erban kolekte ekstra. Oh, iya, iya, iya. Siap, siap, Bang, siap, Bang. Tama kari ku grupta gelah alu bage banci kari bas pelaksanaan minggu enda kari iatur kerunggu-runggun guna erban kolekte ekstra nandangi anak-anakta si la mampu. Sebab si berprestasi e sangin ndai runggun ncakapkenca, si la mampu nge enda si cakapken kita enda. Si la mampu, sura-surana sekolah, tapi erdandanken situasi kegeluhen orang tua ras si debanna, man bana me kari sisehken. E kuakap sitik kal informasi si banci isehken man banta kerna kolekte ekstranta. Lit denga agi? Enggo, Bang, enggo, Bang. Oke. Adi bage, beren kami kesempatan man bandu pendeta kami, Pendeta Nathanael, guna mereken kesimpulen i bas perjumpanta kerna khotbahta minggu enda. Pegeluh agi. Labo lit si nambahisa, gua nyimpulkenca, Bang. Bage. Aku pe kuakap bage nge agi. Adi. Ya. Oke. Saja memang anjar-anjar lah ngerana soal persepuluhen enda, Bang. Sebabna melala denga polemik soalna bage me ia, Bang. Mungkin perpulungenta i bas Perjanjian Baru la kap lit e, Pandita, nina ka. Oh. Saja memang Yesus reh ia labo ncedai kai si enggo i bas tersurat i bas padan si ndekah akap kami bage me ia. Sebabna pada asumsi banci kataken kalak Farisi nge enggo artina menutupi arah ia mereken persembahan persepuluhen e lanai bo ia mediate nandangi kalak si deban. Bage sitik itambahken kami sebabna enggo gedangsa ngerana soal persepuluhen ndai enggo dua lembar, Bang, bage. Sebabna melala i je, i jah i je soal polemik soal persepuluhen enda bage me ia, Bang. Bujur, Bang. Ya, bujur man bandu pandita kami Pendeta Nathanael, si enggo mereken man banta percakapenta kerna gua maba persembahen. Payo, mekatep kal ayat Maleaki enda jadi persoalen, sebab reh ninta tempa ujilah Dibata maka iberekenNa kai pe man banta, maka tingkap-tingkap ibukaken man banta, payo. Tapi ope denga si tentu lit sada prinsip ope denga kita nguji Dibata, si mereken persembahen e nge lebe nguji dirina lebe, maka banci ujina Dibata. Labo mungkin ujina Dibata adi dirina pe langa bo iujina. E kuakap si pertama. Si peduaken payo kai nina pendetanta Pendeta Nathanael, maka i bas padan si mbaru la lit isingetken gua kerna aturen-aturen kerna persepuluhen, tapi beraten nge bas padan si mbaru asangen padan si ndekah. Sebab bas padan si mbaru katakenna bagenda, "Endesken dirindu jadi persembahan si nggeluh kerina, lanai sepuluh ngenca pe." Bage, lanai bo ka sepuluh ngenca adi sinin bas padan si mbaru. Kerina kegeluhenta siendesken man Dibata. E jadi persembahan si nggeluh, em persembahan si merim, em si persembahan si ngena ate Dibata. I kitab Roma isuratken kerna si e. Tapi bagi kata ndai, mungkin kari mungkin bagi lit usur penungkunen-penungkunen, jadi terbeluh nambahi wawasen ka pe kari nandangi perpulungenta. E maka, ope denga siterusken percakapenta, ntah lit informasi ate ketua klasis sehkenna man banta, ibereken kami kesempatan. Sitik, Bang, kerna kolekte ekstra kerna Mamre nda, apa ndai, Minggu Njayo man beasiswa anak si la mampu. Mamre pe bage ilakokenna, labo artina apa? Artina gelahna sekali nari gelah ula tumpang tindih bage me adi Mamre enggo ngelakokenca, bage ka klasis buka ka bage me kami, Bang. Bujur, Bang. Bujur, bujur gi informasi si sehkenndu. E maka informasi kerna geraken Mamre, surat resmina payo informasi enggo isehken ku runggun-runggun, tapi surat resmina langa bo ibereken. Jadi kenca kari dung kita Minggu Njayo e nangkari maka iserken kami kerna geraken beasiswa Mamre secara sinode. Enda silakoken kita enda, enda secara klasis, kenca dung kari si e maka minggu si reh kari maka enggo ka iedarken kami kerna pelaksanaan kolekte ekstra guna Mamre. Kuakap informasi si banci sehken kami. Yap, lit denga informasi bas kam, Ketua? Ya, bujur. Jadi, nginget-ingetken saja nge enda mulihi. Mari sidahiken dahin pelayanan minggu enda alu tukar mimbar rayon, bagi siaturken i bas rayonta masing-masing. Si peduaken, mari kita pendeta si enggo melayani 6 seh 10 tahun, gelahna ngikuti pembinaan i bas tanggal 26, 27 Juli. Kuakap lit kita tah pitu kalak, gelah kari bas grup mis si pebetehken, gelahna pebetehken kami ka ku pegawai moderamenta, tahna piga kita si ikut i bas klasista nari. Jenari, ndai enggo isingetken pendetanta wakil ketua guna pedalan kolekte ekstra. Enda pe kari siingetken ka mulihi man runggun-runggunta. Ras perlu akap kami bage ibabai kita i bas Minggu Jayo enda, marilah i bas klasista enda siban geraken bersama, baik perpuluhen ntah pe kerja rami. Jadi kerja rami enggo semal i bas perpuluhen wari si sendah si ibahas kita, sibahanlah geraken bersama i bas tengah-tengah runggun. Kita serayan Tuhan, pertua diaken, pendeta, ngajuk. Mungkin mereken pemahaman enda pe perlu ka nge anjar-anjar bagi kata ndai, tapi arah persepuluhen si bas kita sendah, e me sada tanda kehamatenta man Tuhan, em tetap sipeseh kari man perpulungenta. Bujur. Em bas kami nari, Bang. Ya, bujur man bandu ketua. E maka adi lanai bo lit informasi, e maka iendesken kami man bandu pendeta kami, Pendeta Nathanael, guna nutup perjumpanta bas sermonta enda. Kenca kari tutup enda kari, iedit kami kari hasil sermonta enda guna i-update kami ku bas YouTube Klasista. Banci kari Sinin, mungkin kari sekitar jam 2 kari enggo banci i-upload kami. Informasi man banta, endesken kami man bandu pandita kami, Pendeta Nathanael. Maka mari situtup ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si melias, Bapa si perkeleng, isehken kami be bujur man bandu Tuhan, i bas jam ciger wari enda, ja enggo banci ilakoken kami kerna sermon i tengah-tengah klasis Pematang Siantar enda, erkelang-kelangken media Zoom enda. Maka be Tuhan, Kam si masu-masu, kai si banci isermonken kami subuk i bas bahan perpulungen jabu-jabu, bage pe bas bahan khotbah, enda pe banci nambahi pemeteh dingen pengangkan kami kerina serayanNdu, guna ncecarkenca man kerina perpulungenNdu, subuk i bas PJ, bage pe i bas kebaktian Minggu, terlebih i bas pelaksanaan kebaktian Minggu, i bas ngelakoken tukar mimbar, i bas rayon kami masing-masing, bas mperingeti GBKP Njayo si pe-81 tahunken. E maka Tuhan si masu-masu, kerina persiapen kami serayanNdu pe Tuhan. Lah tetap berekenNdu kesehaten ras mejuah-juahen, dingen kengasupen ras kepentaren, guna mabai kerna minggu, minggu enda, i bas tanggal 24 Juli enda pe Tuhan si masu-masusa. Bage pe ertoto ka kami, nandangi BPMK kami, Klasis Pematang Siantar, Tuhan tetap mereken kesehaten ras kejuah-juahen, terlebih pe i bas minggu-minggu berikutna pe Tuhan, media Zoom kami enda pe lebih banci maksimal ipakeken kami, guna kami banci ngelakoken sermon bage pe ras kegiatan-kegiatan si debanna. Enam pertoton kami pe Tuhan, alemindu salah dosa si ban kami Bapa, sebab reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan pematang kegeluhen kami. Amin. Ya, bujur man banta kerinana, bas kita enggo banci ndungi sermonta, sentabi man bandu kerina kita peserta Zoom sekalenda, i bas kinilanyamanenta i bas ngikuti Zoom, iusahaken kami gelah banci tetap sipesikap sermonta enda, Zoomta enda. E maka itutup kami link Zoomta, bujur man bandu si maba sermonta, Dibata si masu-masu pelayanenndu kam kerina pandita kami. Bujur, tutup kami link Zoomta. Bujur man banta kerina. Dua.